Oración a Nuestra Señora de las Lágrimas. Oh Madre de Jesús y Madre nuestra, llena de misericordia, cuántas lágrimas derramaste a lo largo de tu vida. ¿Cómo quisiera consolarte, abrazarte y agradecerte toda tu entrega? ¿Cómo quisiera abrazarte y calmar tu llanto? Pero sé que ya Dios lo ha hecho por mí. ¿Cómo quisiera borrar tus lágrimas? Pero sé que fueron necesarias. Sé que las aceptaste desde el mismo momento en que Simeón pronunció su profecía y una espada de dolor atravesó tu corazón. Cuánto quisiera arrullarte en este momento, Madre querida. Pero entiendo que tu ejemplo ahora es el mío para poder seguir en cualquier circunstancia. Adelante, por más difícil que se vea. Como quisiera estar bajo tu túnica para que pudiesen caer tus cristalinas lágrimas sobre mi rostro. Como quisiera ser como Juan y acompañarte en estos momentos de dolor. Pero sé que tu corazón es mucho más grande que el mío, permitiendo el propósito de Dios en tu vida aún en medio de la tristeza. Sé que tu fe es mucho más grande que la mía, entendiendo por lo que ibas a pasar. Sé que tu amor es inmensamente más grande que el mío y que todo lo que has hecho es para salvar mi humanidad. Tú, que eres madre, comprendes perfectamente la angustia de mi corazón, que aún se siente indigno de tu misericordia. Impúlsame a acudir a tu corazón de madre con la confianza de un hijo. Tus lágrimas maternales me dan la esperanza de que me escucharás con amabilidad. Tus lágrimas maternales me dan la confianza de saber que tengo una madre que me acompaña en cualquier situación de dolor, de prueba o dificultad, por más difícil que sea. Tu fuerza, tu firmeza, tu serenidad en medio del dolor me hace entender que tengo una madre que no me abandona, no desecha mi oración y entiende mis súplicas. Madre querida, a las que las lágrimas zanjaron sus mejillas, que esas mismas lágrimas sirvan para limpiar mi pecado, para limpiar cualquier perturbación, obstáculo o impedimento que me hagan mirar lejos de tu Hijo Jesús. Quiero quedarme aquí contigo, limpiando tus lágrimas. Pero sé que ante el ángel Gabriel aceptaste tu misión por amor a mí y a todos tus hijos. Como quisiera evitarte las lágrimas, como quisiera detener todo tu dolor, poder abrazarte y decirte, calma, que este mal momento pasará. Pero entiendo que tu corazón, siempre rico en misericordia, nos abrió una nueva fuente de gracia en estos tiempos de tanta miseria. Que este mal momento es un ejemplo para cuando tenga mis malos momentos, saber que cuento contigo y con un Dios que me ama hasta el extremo de la cruz.
desde lo más profundo de mi bajeza. Alzo mi voz hacia ti. Oh Madre bondadosa, a ti acudo, Madre llena de misericordia, y te pido el bálsamo consolador de tus lágrimas y de tus gracias sobre mi corazón, abrumado por el dolor. Oh corazón de María, obtén para mí de Jesús esa templanza con la que superaste los grandes dolores de tu vida, para que yo pueda cumplir siempre con cristiana resignación y aún en medio del dolor, la voluntad divina. Consígueme, oh dulce madre, que mi esperanza crezca, y si es conforme a la voluntad divina, obtén para mí, a través de tus lágrimas inmaculadas, la gracia que con tanta fe y esperanza viva te pido ahora. En este momento, pon a los pies de la Virgen tu necesidad. Oh Virgen de las lágrimas, vida, dulzura y esperanza mía, en ti pongo toda mi confianza, hoy y siempre. Oh Virgen de las lágrimas, vida, dulzura y esperanza mía, en ti pongo toda mi confianza, hoy y siempre. Oh Virgen de las lágrimas, vida, dulzura y esperanza mía, en ti pongo toda mi confianza, hoy y siempre. Inmaculado y doloroso corazón de María, ten compasión de mí. Inmaculado y doloroso corazón de María, ten compasión de mi familia. Inmaculado y doloroso corazón de María, ten compasión del mundo entero. Hoy, como aquel día, me uno a ti con un voto de certeza, de fe, que aun cuando pueda estar pasando por cualquier prueba, por cualquier momento muy difícil, voy a evidenciar la victoria como tú la evidenciaste. Por eso decimos junto a María: proclama mi alma la grandeza del Señor. Se alegra mi espíritu en Dios mi Salvador, porque ha mirado la humillación de su esclava. Desde ahora me felicitarán todas las generaciones, porque el Poderoso ha hecho obras grandes por mí. Su nombre es santo, y su misericordia llega a sus fieles de generación en generación. Él hace proezas con su brazo, dispersa a los soberbios de corazón, derriba del trono a los poderosos y enaltece a los humildes. A los hambrientos los colma de bienes y a los ricos despide vacíos. Auxilia a Israel su siervo, acordándose de su santa alianza, según lo había prometido a nuestros padres, en favor de Abraham y su descendencia por siempre. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Gracias, Madre Santa, por tu entrega y amor de madre. Gracias, Madre Santa, por cada lágrima que derramaste.